Part 6, wokugqibela, ibali likaNokomityi noSosi. UNokomityi ke aziqhubekele ngobomi, uvile uba phofu yena wayekade kudala eziqhubekele, qha ngoku ubethwa ngumoya kaloku ngoba noko sekakhona ngoku umntu ovana noSosi and sebede banomntana. Hayi, ngenye imini uhleli uNokomityi kowabo, uyafowuna ke ngoku ubaby number two, baby mama number two. "Ndinengxaki apha, ndinengxaki noSosi." Athi uNokomityi, "Hayi sisi, andiqondi uba ufowunele inamba erayithi. Usure uba ufowune inamba erayithi?" "Ewe Nokomityi, ndiyayazi uba ndifowunele wena. Ndicela undicebise, andikwazi ukuphuma apha. Lo mntu lona undixakile. Nangoku indlela le aphambana ngayo, uhombe nomngxunya kowabo omkhulukazi, uthi ufuna ukwakha, ufuna ukwenza i-swimming pool. Hayi bo, uyamazi uba nangoku wakhe idonga kowabo yedwa waligqiba ngenyanga." "Okay sisi, kutheni le nto undifowunela, ufuna ntoni?" "Yisisi, lo mntu lona uyandingomba, undingomba, ndixelela andihlanganise nomntana." Hayi bo sisi. Ayihlekisi ke loo nto leyo ngoba kaloku uNokomityi ugqithile kuloo nto, uyayazi uba ibuhlungu kangakanani le nto ayenziwayo le ntombazana. Ndithi ke mna, "Kutheni ungambophisi?" Athi, "Ayikho into endingayizamanga." Athi, "Ayikho into endingayizama." Ndithi, "Heyi ntombi, into endisebenzeleyo mhlawumbi ngeke kusebenzele," kutsho uNokomityi. Athi, "Heyi, and ngoku kuzawuphuma isidumbu ngoba xa ndingaphumi ekhaya uphula kwazifestire, ubetha kwasani, ukhaba kwazinja." Ndithi, "Hayi ntombi, xolo, andinokwazi ukukunceda and andifuni kwawusondela mna," kutsho uNokomityi. "Ndaphuma kobo bomi." Hey, kuyiqiqi, hayi, uNokomityi uva kuthiwa uSosi ebeleqa unina ngobhushi celemba esitratweni. Uva kuthiwa uSosi uyaraka. Uva kuthiwa uSosi ungene kwenantsika ezinto zitshaywayo apha ngaphandle. Gwiqiqi, kuve kuthiwa ubaby mama number 2 ebeleqwa ngezembe nomntana esitratweni. Heyi, ayibone le nto uNokomityi uba yeyi, andifuni ukwazi ngoba imvuselela amanxeba yonke le nto. Athi, "Andifuni uyazi le nto enzakalayo." Kwenzeke ke ngenye imini uNokomityi uya esibhedlela uyokhupha izinyo. Phofu njengoba eyokhupha izinyo, umbonile uSosi lo exhakiwe ngabantu ababini. Azixelele uba hayi noba unxilile, kanti uSosi uhlatyiwe. USosi uhlatyiwe. Hayi, uNokomityi ke nguziyele esibhedlele. UNokomityi uhlangana noSosi ukwi-wheelchair. Njengoba kule wheelchair nje unembombozi mntakabawo apha efunxa igazi, caba kuthiwa une-cloth close to entliziyweni, so ziyadrainwa. Agqithe, uyaqhutywa, uhleli phantsi uNokomityi. Agqithe, xa egqitha uSosi amthi njo uNokomityi. Nokomityi avakalelwe, acele inesi, "Nesi, ndicela umise torho." Amise nyhani unesi. Athi, "Kwenze njani?" Athi, "Ndiye bendibanjwe inkunzi, so ndiye ndahlatywa." Uyamazi ke ngumntu otshaye, aphinde ke ngoku uNokomityi acinge uba heyi, kodwa lo mntu ke walunga kum. Lo mntu ke wandincedisa ukhulisa wam umntana angamzalanga. Lo mntu lona uye wandincedisa ukhulisa abantwana basekhaya. Acinge ezo zinto ezi uNokomityi, akalibale zonke ezi zimbi. Athi, "Unalo icuba kodwa?" Athi, "Hayi." Athi, "Khona into zohlamba?" Athi, "Akho mntu waziyo uba ndilapha." Aye etuckshop nokomityi yalapha, afike amthengele into zohlamba. Gqiba afike amnike i-200, athi, "Nantsi imali yotshaya." Amthengele izineks, amshiye. Unokomityi ke ngoku xa efika endlini uvele okhupha izinyo, uyaqaqanjelwa, kunomoya phandle, nanku uyaphaphatheka. Uya kulo sosi. Xa efika kulo sosi, indlu igcwele ithe qhu. "He bethuna, bendize apha ndizoxela ndihlangene nososi esibhedlela. Usosi uthe bebanjwa inkunzi." Kwathe, "Yeyi, susifundekela ngaloo mntu thina. Siyamazi kakade busesibhedlela. Uhlatywe ngumama umntanakhe lo wesibini ebezama umbulala nomntana. Udiniwe ke ngoku uthathe, waqonda uba naye makazithathele amandla." Zangacaphuka unokomityi uba rha, yandilutha le kaka le ithi xoke kanti ibifuna ubulala umntana abantu. Theni le nto, nokomityi, umane uzibuyisela empilweni yalo mntu lona? Wena awufundi unani? Awufundi unani? Mini ke unokomityi waqhawula i-umbilical cord yakhe nalaa nkwekwe elishwangusha lento, elisisiphithiphithi, elibetha kwasani, elifuna ubulala, elingahloniphi nina. Wayaqinisekisa unokomityi uba owakhe umntana umbhekelisa le kunalaa way, ngoba wavukelwa nazinto unokomityi uba wathi ngenye imini ehleli nabangani bakhe, yangena laa kaka ayabulisa, bemtshovela ekamereni, yamfuna ingubo ngoku abantu behleliyo. Laa kaka yathi seyimlahlile ekhulelwe unokomityi ngexesha amlahlileyo, laa kaka leyana yangena yaqhubela unokomityi ekamereni, yafike yambeka imele emqaleni, yamfuna impahla. Wangena umntana kanokomityi, lo mntu i-firstborn yakhe, yama emnyango umntana ena-5 years, wabukela loo nto. Wabukela loo manyala emane emcenga ethi ungenzi, asithi sos ungenzi umama. Kulapho ke waqonda unokomityi, yabo ngoku funeka ndiqale ndimxolele unokomityi, ngoba naye unokomityi uvumile uba ezi zenzeke kuye. Unokomityi umane ebuyelela phaa. Uba ebengamananga ebuyelela phaa, mhlawumbi iinto ezinintsi kube zenzekanga kuye. Unokomityi wafunda uba phambi uba makakwazi uxolela laa mntu engekaliceli noxolo, funeka acele uxolo kuye unokomityi, ngoba naye uyidlalile eyakhe indima eyenze uba nabanye abantu mabebe affected kuloo mjolo wakhe wamanyala. Ukuze akwazi ukuyigqithisa loo nto, unokomityi wancedwa ngokuba makakwazi uzixolela, azazi, awazi, azazi nezakhe ii-mistake azenzileyo kuloo relationship leyo ngokuhlala emane ebuyelela ehlala. Yaphela kanjalo ke loo nto leyo. Unokomityi wakhetha ukuhamba kwakuloo ngingqi. Wathi mhla unokomityi ezothathwa ngumntu wakhe ngetrakhi bepakisha iimpahla zakhe, wayeme esitratweni usosi esithi, "Uyandishiya, uyandishiya, uhambelani?" Waqonda unokomityi, uyabona uba ndize ndikwazi uphuma kule nto, mandiphume kwakule incubator. Wahamba kanjalo, wahamba waziqhubekela nobomi bakhe unokomityi. Iyaphela ke isitori sikanokomityi nososi.